Talofa lava o tala fou mai le siufofoga le laumua mo lenei taeao o le aso 21 o Setema 2023. Na faatu ai ona toe amata feoaiga masani a Nofoaafi mai le va o Wellington ma le Hutt Valley i le po anapo ona o se tagata na maliu ina ua lavea i se nofoaafi. O le latalata i le itula e 4 i le aoauli, na faaoo atu ai se lipoti i leoleo e uiga i le faalavelave. Na taofia ai feoaiga a Nofoaafi i le va o Wellington ma Taita, ae faaaoga pasi mo le feaveaiga o pasese. Sa matua uumi ai laina le nofoaga autu o Nofoaafi i Wellington i le afiafi ananafi. Sa le i lava foi pasi ma atili faatuai ai. Ma o lo o faaauau suesuega i le mafuaaga o lea faalavelave. Ua talosaga le Te Whatu Ora i le Pulega mo Mataupu Tau i Galuega ina ia fesoasoani ane e soalaupule le mataupu i finauga i totogi ma fomai sinia faapea ai ma fomai nifo. E silia ma le 15,000 sui o le Asosi o Fomai Faapitoa, le Association of Salaried Medical Specialists, o fuafua e fai la latou tetee i le aso, ina ua leai se taunuuga manuia o faatalanoaga na faia i le aso Lua. O le taimi lona tolu lea o le a fai ai ia solo tetee. Na faaalia le Pule Sili o le Te Whatu Ora, Fepuleai Margie Apa, sa tauanauina le Faalapotopotoga le Iuni ina ia auai e talosaga i le ERA mo ni soalaupulega i le mataupu. Na ia taua ai lo latou faanoanoaga ona o le lē auai faatasi o le asosi ma i latou i lea fuafuaga peitai, o lo o tumau pea le taumauga le Te Whatu Ora i le fai o le mea sili ina ia taunuu i se taunuuga lelei le mataupu. Ae o le faamatalaga a le Iuni, e le i ai se gaoioiga mai le Te Whatu Ora e uiga i la latou talosaga mo totogi, talu ona tuuina atu le ofo i a latou sui taitasi, ma o le ofo lea na folasia atu e le fetaui ma le tau o le soifuaga, ma o le a 3 ai tausaga sosoo o tipi pe faapaū totogi o fomai sinia ma fomai nifo. O le taimi nei, e silia ma le 1,700 e le o lava ai fomai sinia, faapea ai ma le 20 i le 25% o fomai faapitoa, ma o ia galuega o lo o faatinoina e aufaigaluega o lo o i ai i le taimi nei, pei ona taua e le Iuni. O le ala lea o le vaivai o fomai ma mananao ai e tuua le galuega ae galulue i auaunaga faatumaoti po o le malaga i atunuu i fafo. Ae na faaalia e le Te Whatu Ora o lo o iloilo pea la latou pulega aafiaga o le auaunaga mai le solo tetee, peitai, e foliga mai e oo atu i le 250 taotoga ma isi siaki faapitoa o le a toe sui aso e faataunuuina ai. Ua taliaina lelei e le Faalapotopotoga o le Greenpeace le taumauga o le Vaega Faaupufai a le Leipa e ofoina atu ai i aiga taitasi ne fesoasoani e tusa ma le tai $4,000 e tauala atu i le faapipiiga o solar panels po o vaega e mafai ona pue ma miti ai ave o le lā e maua ai le malosiaga lea e gaosi ai le eletise. O le polisi lea a le Leipa na faalauiloaina i le amataga o le vaiaso nei. Ma o lea foi polisi, o le a faaagaaga i se vaegatupe e $20 miliona tālā mo le isi 4 tausaga o lumanai, auā polokalame mo malosiaga e pei o eletise, ina ia mafai ona faalautele atu malosiaga faafouina i tagata o lo o nonofo mau totogi, auā a leai, ua le mafai ona faapipii ia vaega i fale. Ua folafola foi e le Leipa, o le a faapipii solar panels e mafai ona mitiia ma pue ai ave o le lā mo le malosiaga tau eletise i fale e 1,000 a le kāiga ora i tausaga taitasi. Ua tele tausaga o finau le Greenpeace, po o le faalapotopotoga e finau mo le puipuiga o le siosiomaga i taitai o le Malo ina ia faia se fuafuaga faapea i totonu o Niu Sila, ia suia fossil fuels ia e faaleagaina ai le siosiomaga, ae o se avanoa foi e maua ai e tagata lautele se isi malosiaga e sili atu, e pule ai e i latou lava a latou malosiaga faafouina. I se sailiiliga pito lata mai o finagalo le lautele o le atunuu, po o ai vaega faaupufai e mafuli i ai la latou lagolago, sa molimauina ai le pau o le lagolago mo le Labour, faapea foi ma le National, ae faaopoopo le lagolago mo le Act. O le iuga o lea sailiiliga, le One News Verian Polls, na faalauiloaina le po anapō, ma e lua na pau ai le lagolago mo le National, tasi na faaitiitia ai le lagolago mo le Labour, lua na faaopoopo ai mo le Act. Tulai mai le 37% le lagolago mo le National po o le 46 nofoa, 27% mo le Labour po o le 34 nofoa, Green e 12% po o le 15 nofoa, Act 12%, 15 nofoa, New Zealand First 5% po o le 6 nofoa, Vaega Faaupufai a Māori e 3%. E tutusa i le tai 23% le lagolago mo Christopher Luxon ma Chris Hipkins e avea ma Palemia. E 450 galuega o le a faamalolo mai le tepukega ma le isi 350 o konekarate e i ai o latou taimi ua maea ona faatulagaina o le a faamuta i lalo o le toe faatulagaga o le Faalapotopotoga. Na taua e le Pule Sili, Peter Winder, o le a faavaeina e le Aoga o Matata Eseese a le atunuu nisi galuega fou se 600 lea e i ai lo latou faamoemoega e toe faatumu e galuega ia o le a faamalolo. Na lipotia e faapea, ua maea faatalanoaga ma le aufaigaluega e toa-10,000. Ma o le faaitiitia o ia galuega, ua taua e faapea e taua tele ona e mafai ona faaauau pea le faalapotopotoga, ma o le a mafai ona faasaoina ai foi se vaegatupe e tusa ma le tai 18 miliona tala i le tausaga. Peitai, na taua e faapea e moomia le toe vaea pe faamalolo foi nisi galuega. Sa tapunia le falemai Nelesoni i le aoauli ananafi ona o ni ripoti o se taulealea na ia umiaina se laau malosi. Na taua e leoleo po o le tea o le tasi i le aoauli na faailoa atu ai e se taulealea i le vaega e leoina le saogalemu i le fale faamasino faaitumalo Nelesoni e faapea o lo o ia umiaina se laau malosi. Na tuua e le taulealea lea nofoaga i se taavale ae na maua e leoleo i le auala i Frankley i tafatafa o le falemai i Nelesoni. Na fautuaina ai e leoleo le falemai ina ia tapunia mo le puipuiga, ma e toatolu ni tagata ina ave le ofisa o leoleo e faia i ai ni suesuega. Na faailoa mulimuli ane e leoleo e leai se tulaga e faapopoleina ai tagata i le saogalemu ma sa toe tatalaina ai ma le falemai i Nelesoni. I taaloga, o faigalotu i taeao ma afiafi taitasi o se vaega lea o polokalame masani a Aua Samoa, Fiti ma Tonga, i le ipu o le lalolagi o le lakapi pei ona i ai i Falani. O se tu ma aga masani a au lakapi o le Pasefika mai le faitau fia sefulu tausaga ua tuanai. Ma o la latou mau, e moomia le malosi o le tino, mafaufau ma le agaga pe a tapena mo so o se taaloga. E maua lo latou malosi ona o le faaauau pea ona maua o tupe mo tapenaga i taamilosaga o le ipu o le lalolagi ona ua maua faiaoga lelei e tusa ai ma lipoti o faiaoga faapitoa i tomai eseese o le lakapi e aofia ai faiaoga o le sikalamu, faiaoga o le laina i luma faapea le laina i tua, faiaoga mo le kikiga o le polo, ma nisi lava faiaoga moomia e aoina o latou tomai. Ma na taua i tusitusiga e agai au i le vaega pito i luga e faamautinoa e lava tapena mafaufau o latou tama taaalo, peitai e agai au Pasefika i le loto ma le taitaiga faaleagaga. Sa fia iloa e le au tusitala pe na faapefea ona tapena mafaufau o le au a Fiti, aemaise lava o le faiaina i le au a Uelese. Na tali le faiaoga Simon Raiwalui, e i ai le eseesega i le va o au mai atunuu tauatiae ma atunuu ua maualuga ma lelei o latou atinaega, peitai, e laki tele a latou au ona o e o lo o lagolagoina. Latou te lē maua faamanuiaga ia e maua e atunuu tetele i tagata faapitoa mo le mafaufau, peitai, e faalagolago a latou au i faifeau. O le ola maloloina o latou mafaufau, o le fesootaiga lea ma latou lotu faapea ma o latou tagata. O le faifeau o le auafi o Reverend Joji Rinakama o le Ekalesia Metotisi, ma o se tasi sa taalo lakapi ma sa faiaoga lagolago i le auafiti. O Pastor Kevita Koloi o le faifeau o le au a Tonga, ma i ai foi le faifeau o le au a Samoa. O tagata faapitoa ia o lo o mafai ona faafesootaia tama taaalo ma latou aganuu, tu ma agaifanua, o latou atunuu ma o latou aiga e fesoasoani i tama taaalo i Auafiti, Tonga ma Samoa pe a vaivai le loto. E toatasi le tama taalo le Manu Samoa le alii o Luteru Tolai lea ua toe foi lona aiga ina ua manue se toleniga a le au ma ua le mafai ona toe faaauau le taamilosaga. Ma e oo mai anapoi le i maua po o ai lea ua sui atu i ai. E toalua sui o le Ikale Tahi po le au a Tonga ua toe foi ma o lea foi ua faatasi atu isi tama e toalua e sui ai. Ua sauni Samoa i le taaloga ma Argentina i le faaiuga o le vaiaso ma o lo o tulaga lua i le Pulu D lea o lo o tulaga muamua ai Egelani. Saane. Na taua le faiaoga vavasamā ia Seilala Mapusua o le a matuā malosi le au Argentina ona e moomia so latou manumalo ina ia maua ai pea sona avanoa i le taamilosaga. E i ai le talitonuga ua lava tapena i ai le manu Samoa. E maualuga le faamoemoega o au e tolu o le Pasefika ina ia maea atu lenei ipu o le lalolagi, ae ua atili matala le faitotoa mo nisi taaloga ma au o loo i le vaega muamua ina ia lava tapena ai a latou au mo nei taamilosaga tetele. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao.